Kusanartuninngaanniit Thorning 33, Tangitsinninngaanneersullu NT-62, Aqqalu Atsiaat, piffissaq kingulleq. Angallannikkut pissuseqartut uniinnartaarsimammata angaluarput. Ukiut 30 takusassarna siullerpaamik SAK-orsuinnaasut tikilluaqqutinikuuvunga. Taamanikkut taama ilaatigut ukiup ingerlanerani unammiat inuusuttuaqqat allallu tikilluaqqutarnikuuakka. Ullumikkut takusinnaavara ilaatigut taamanikkut inuusuttuaraallutik unammiarlutik tikikkaangata tikilluaqqusarsimasakka ilai utoqqasaanngorlutik aamma peqataat. Utoqqarsuarmi timersoqatigisakkasi kaamisimaarisi. Taamaattumik immissinnut ilisarsimagaatsiarpasippusi aamma tupinnanngilaq unammineq ajugaarussuseq tamatigut igalugit ingerlanneqartarmat neriuppunga kisianni taakku ilaatigut immaqa arlaleriarsimagaluarlusi unamminersi nuannersumik pitsaasumik ingerlakkumaarisi. Aamma ajutoorfiunngitsumik taama issaatigissavarput. Aamma immaasimarlunga aaqqissuussinnarlugit tuavittooritsi neriuppunga unammisaqattaarnissassinni immissinnut aamma ilisarisimasarniassi ikasalaarnaq aamma taanna isermaarisi. Tikilluaritsi. Siullermik Sisimiut avataani tikillusi tamaavisa Sisimiunut tikilluaqqusooritsi. Tamatigut nuannerluarnarpoq taamatut avataani tikeraartoqaraangatta. Tassa ukiuni makkunani inuusuttuni inersimasunilu timersortartut iartornerat eqqarsaatigalugu nuanneq takullugu angutit utoqqasaat taamak amerlatigisut suli timersornermi ingerlatsisut takullugit. Taak ukiut 20 matuma siornatigulli, siornatigulli sukkatigiulaarsimagaluarpusi. Tassami angallannikkut peqquteqartumik tikinngitsoortut ilanngullugit holdit 14-ersuit peqataasussaagaluarput. Tikinngitsoortullu tamaasa soorunami ukorigaluarlutigit immikkut ukorineqarpoq Qaanaarmiut tikinngitsoornerat. Tassami taavanngaanniit peqataasoqartarnera aqutsigoqqimmat erinarsimagaluarpugut Qaanaarmiut arsaq taamaallaat takutissaat. Aaqqissuisullu SAK innuttaasut sinnerlugit qutsivigiorsupparput, taamatut aaqqissuussinermi suliaqarnissamilu piumassuseqarnera pissutigalugu. Tassami futsalimi unammersuarneq alutornarlunilu nuannaarnikuummat qularnanngilaq ullumi aqagulu Sisimiormiut nuannersumik aliikkusersorluarpaat. Peqataasullu nuannersumik ikiuutigillunilu unammilluarnissaannik kissaallugit pissartanngorniunneq pisortatigoortumik ammarpara. Taavalu ullumikkut Suuluk tassa 55-inik piumalerami immaqa isersimasut inuusiortuulaarsinnaagaluarput Suuluk. Taamaalilluni.